Предлагаете что именно? QR-коды. Так. Справки о выздоровлении, да. Так. Вузкарон центръёсын басьяськисьёс та нуналъёсы трос ӧвӧл. Со герӟаськемын QR-кодъёсын, но соостэк но ПЦР-тестъёстэк магазинъёсы пырыны нырысетӥ шуркынмонысен уг луы. Рейдэ потэмъёс маска нуллэмез но антисептикъёсты эскеро. Адес. Это просто моющее средство, не дезинфицирующее. Басьяськисьёслы чаклам маскаос но антисептикъёс ӧвӧл ке, вузкарисьёс штраф тыроно луо. QR-кодъёс кулэ ӧвӧл сиён-юонэн вузкаронъёсын. Татчы пырисьёслэсь маскаосын луэмзэс гинэ эскеро. Рейдъёс кӧня ке толэзь ӵоже мыно ни. Котькуд сямен куронъёсты тӥян учыръёс пусйисько, верало Роспотребнадзорын. Но нырысетӥ рейдъёсын ӵошатыса, соос ӧжытгес кылё. Люди приходят без масок и без QR-кодов. Ну, справки забывают дома. А сотрудники на местах? Сотрудники на местах, мы посмотрели, значит, у всех QR-коды, если прививка поставлена, и если переболели, у них тоже справка есть была. Значит, где-то журналы велись по температурному режиму, где-то не велись. А конфликты часто бывают при проверке? Сильных не было. Люди понимающие, просто если у них не было с собой документа, значит, они просто уходили. Ар кутсконысен Роспотребнадзор но полиция 5000 котыр рейдъёс ортчытӥзы ни. Куронъёсты тӥян учыръёсъя 15 000 протокол гожтэмын. Санитар куронъёсты тӥям понна штрафъёс бадӟымесь. Улӥсьёслы 40 000 манетозь тыриськон чакламын, нош ужбергатӥсьёслы ӝыны миллион котыр. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».